Hola, Mayita. Marito. ¿Pasa algo? Ay, me agarró un resfrío horrible. ¿Segura? ¿Y ese bolso? Esta es una ropita que yo estoy juntando que no me queda bien y se la quería regalar al curita de la parroquia para los niñitos. Pum. Ay, qué lindo. ¿Te dejarás la pieza? Yo la llevo mañana ya. Esa dique, Sí, yo sé, pero sabes que no es muy tarde. Me preocupa. No. Mario, Sí. ¿hablaste con tu hermana? Ajá. Se habló conmigo, pero ¿por qué no van mañana? Mejor. No, no. No, Marito, ándate acá, que no te quiero contagiar, por favor. Oye, ya. ¿tú qué haces en pie si tú estás enferma? Me tengo que ir a trabajar, paparito, ¿qué lo voy a hacer? No, tú no vas a ir a trabajar a ningún lado. Tú te vas a acostar porque mira cómo tiene la nariz toda ¿sabes qué? rojita. Mamá, ¿qué pasa? Llámate. ¿Tania? Así como así. Margarita, mis empleados no tienen derecho a enfermarse, así que levántate ahora ya. No, no, Margarita, tú no vas a ir a ninguna parte. Pero mire cómo está. No, no, A no. ver, Oiga, suéltela. levántate. ¿Vas a ir a trabajar sí o sí? ¡Suéltela! No te agites, Marito, ya ¿Qué tranquilito. se cree usted? Oiga, señora, usted no puede obligarla a nada. No ve que está. ¡Ay, chao! Ay, aléjala de mí, Lina, que no quiero que me contagie. Mira, Estela, ¿no será bueno que llamemos un médico para que la vea? Mire cómo está. ¿Quieres que la vea aquí? Para decir tonteras, Lina. ¿Quieres, por favor? Que yo sepa, nadie que está resfriado se ha muerto. Tú te vas a encargar de ella, le vas a dar mucho líquido, todos los remedios que necesite. La cosa es que este negocio no pare de funcionar. Margarita, tranquila, yo te voy a cuidar, ¿ya? Gracias. ¡Ay, chao! Oh. ¿Me enseñaste? ¿Ya? León, esto es lo que vamos a hacer. No se preocupen, chiquillos, si ya se les va a pasar. No, la que nos tiene preocupado eres tú. ¿Ah? ¿Qué pasó? ¿Por qué llegaste tarde? Nada, tuve un problema, pero ya pasó. ¿Pero estás bien? ¿Te podemos ayudar? Sí, chiquillos, estoy perfectamente. Ya hagan pasar a sus clientes a trabajar. Niño, qué chiquillo, por favor. Pasen, por adelante. No, León, tienen que ser más cortas las puntas. Ya, espera. ¿Aló? Oye, si ya le corté las puntas ya. No. León, tienen que ser más cortas ya y después le arreglas el flequillo, por favor. ¡Ay, chao! Ya, está bien, está bien. Paciencia, Emilio, paciencia, ya, con calma. Mire, eso trato, de verdad eso trato, pero si usted se mueve mucho, no lo voy a poder hacer. Ya. Vas a tener que mojarle de nuevo el cabello y las puntas hacia afuera. ¡Ay, chao! Oiga, mire, ¿sabe? Le explico. Si me necesita que me acompañe hasta la pieza, pues de verdad, sí, ay, chao. Porfiado todo el rato, ya quédate ahí. Mira, yo voy a llamar a mi doctor personal para que te venga a ver. No es necesario, si ya me siento bien, señorita Lina, de verdad, no se preocupe. Es necesario. Tú llegaste tan temprano, ¿qué pasó? Sí, que como estoy enferma, la señorita Linda me trajo, yo trabajo con ella. Hola, doctor. Doctor Lina Lumbrera. Doctor, pero que estás bien, ¿o no? Lumbrera, pues, doctor, ¿conoce? Anda a cuidar a Marito, ¿dónde está? Ah, en el baño. Ay, ya. Le digo que te venga a saludar después. Pero pasa a decir, Ay, ay, perdón. ya, permiso, ya. Señorita Lina, a lo mejor usted tiene cosas que hacer, váyase nomás y yo espero al doctor. ¡Ay, che! Margarita, que eres porfiada. Mira, con el frío que tomaste en esa ratonera debe tener mucha fiebre. Ya, abre la boca. Abre, levanta la lengua. León, Hola, Margarita. ¿pero qué saca? Le dije a la Tania que no podía venir nadie, no me siento bien. Sí, lo que pasa es que yo le insistí, por eso es que ¡Ay, che! te traje esto. Gracias, Para ti. muchas gracias, León. Oye, ¿y tú por qué estás levantada? Hablé con tu hermano y me dijo que estabas peor de tu resfrío. Nada, estaba buscando un termómetro porque parece. pero yo ¿Qué te- digo? Yo te tapo, yo te tapo. Perdón. ¿Qué pasa, Santita? ¡Ay, che! Margarita, por favor, explícame qué es todo esto. ¿Qué haces tú encerrada ahí en esa pieza? ¿Y qué son esos Te botones? voy a contar todo, ¿ya? Pero, Sandra, me tienes que jurar que lo vas a guardar como un secreto, ¿ya? Este es un tema muy delicado. Yo tengo cosas importantes involucradas, bueno. Ay, Margarita, tú sabes que puedes confiar en mí. Ya. Ay, ya, perdón. Yo te voy a contar todo.